Musi ri tshi kha ḓivha kha ḽeneḽi fhungo ḽa zwa muḓagasi zwa zwino ri kwamana kha luṱingo na muḓivhi wa zwa fulufulu Vho Samson Mamphweli. Vho Mamphweli ḽo kovhela ri khou vha ṱanganedza kha mafhungo a Tshivenḓa. Kha musi ri lavhelese fhungo ḽa u vhuyelela ha Eskom kha zwa u tsima muḓagasi nga u tou sielisana kana load shedding, vha nga ri mini nga zwenezwi? Ndi madekwana muhashi na kha vhaṱaleli. Hezwi zwo shumisa muḓagasi nga u tou sielisana zwi khou vhangiwa nga maanḓa nga nṱhani ha uri zwiko zwa muḓagasi zwa Eskom nga maanḓa hezwiḽani zwa malasha vhunzhi hazwo zwo no vha zwa kale, na u tou lugisiwa u bva murahu nga zwifhinga zwa kale zwa zwi sa khou tou lugisiwa zwavhuḓi. Zwino zwi ita uri tshifhinga tshinzhi hu vhe na u tshinyala hezwi zwiko. U ya nga ha pulane ya shango ḽa Afrika Tshipembe ya hezwi zwa muḓagasi, hu khou tea uri hu bvisiwe zwiko zwa muḓagasi zwa malasha zwine zwa swika 11,000 megawatts. Ri tshi to sedza hafha kha u sokou tshinyala ha zwiko hezwi zwa muḓagasi, ri khou wana ri tshi vhalela zwa swika hanefho kha vho 11,000 megawatts. Zwi amba uri hu khou ṱoḓea zwiko zwa muḓagasi zwinzhi zwine zwa ḓo tea u ḓisa muḓagasi une wa swika 11,000 megawatts uri ri si tsha vha na hezwi zwo shumisa muḓagasi nga u tou sielisana. Fhedzi vha muvhuso na vhone vha khou ḓi lingedza u ḓa na dzi thandululo, hu na zwithu zwo vhalaho zwine vha khou zwi ita uri vha kone u thusa uri heyi thaidzo i nambe i fhele. Vho Mamphweli vho amba nga zwiko kha musi ri tshi khou lavhelesa uri Eskom i khou shumisesa malasha. Ndi zwifhio na a si tshone tshifhinga na tsha uri Eskom i wane dziṅwe nḓila dza u bveledzisa muḓagasi uri musi hu na dzimvula kana mutsho u songo tou ḓoweleaho zwavhuḓi hu vhe na muḓagasi u tshi ya vhathuni? Ndi zwone, vha Eskom vha tea u wana dziṅwe dzi nḓila. Ri tshi to sedza hanefhaḽa kha pulane ya muḓagasi ya shango, hu na dziṅwe dzi nḓila dzine dza nga zwenezwi zwo ita muḓagasi nga muya na zwezwi zwo ita muḓagasi nga ḓuvha. Zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa tea uri zwi itiwe, hu tea uri hu wanale hezwiḽa zwine zwa pfhi ndi dzi battery storage nnzhi. Ri na zwa zwino vha Eskom vha na dzi storage dzine hedziḽa dzine dza pfhi ndi dzi pump storage. Ndi hafho hune hezwi ri na muḓagasi munzhi vha Eskom vha mbo ḓi bomba maḓi vha isa nṱha dzi thavhani. Hezwi muḓagasi u tshi vha muṱuku vha vulela haḽa maḓi a thoma u vhuya, a tshi vhuya a vha tshi khou fhira kha zwithu zwine zwa pfhi ndi turbine a tshi khou ita muḓagasi. Zwiṅwe na zwenezwo ndi zwiṅwe zwa zwithu zwine zwa vha uri zwi khou thusedza. Zwiṅwe zwine vha tea uri vha zwi ite nga maanḓa ndi u engedza nga maanḓa hezwi zwo ita muḓagasi nga muya no ita muḓagasi nga ḓuvha, zwine Minister Vho Gwede Mantashe vho no ḓi sumbedzisa uri hu ḓo vha na about 5,000 to 6,000 megawatts ine ya ḓo vha i tshi khou rengiwa zwino i tshi khou bva kha havhaḽa vho ḓi itela muḓagasi nga vhone vhaṋe kana havhaḽa vhane ra vha vhidza uri ndi dzi independent power producers. Ri tshi sedza thaidzo yone yoṱhe nga u angaredza, zwi ḓo ri dzhiela miṅwaha mivhili uya kha miṅwaha miraru uri heyi thaidzo i to fhela zwavhuḓi. Ro sedza zwithu zwinzhi zwine havha vha muvhuso nga maanḓa vha muvhuso wa vhukati, ro sedza vha department ya energy Vho Gwede Mantashe na thimu yavho, zwine vha vha tshi khou dzi pulane dzine vha khou ḓa nadzo na dzi pulane dzine havha Vho Pravin Gordhan vha khou ḓa nadzo. Zwone zwi tou vhori zwi khou ḓa nga tshifhinga tshine tshiimo tsho no vha tsha shishi. Vho Mamphweli, kani ndi tshone tshifhinga tshine ra nga ri tshi khou tou khunyeledza vha nga ri muvhuso kha u ṱavhanyise uri muḓagasi u kone u bveledzisiwa na nga dzikhamphani dzo ḓimisaho nga dzoṱhe nga u tou khunyeledza nga zwiṱuku nga kufhinga kuṱukuṱuku? Ndi zwa vhukuma, vha muvhuso vha tea uri vha ṱavhanyedze u renga muḓagasi kha vha vho tou ḓiimisa nga vhoṱhe, ngauri muḓagasi wa vha vho tou ḓiimisa nga vhoṱhe wono vha a u tsha tou ḓura u fana na hoyu wa Eskom. Zwa zwi tshi ḓo ri thusa na kha mitengo ya muḓagasi u ya phanḓa. Zwi amba uri vha tea uri vha ṱavhanye vha ite uri hu vhe na dzi bid window 6, bid window 7 na dzi bid window 8, vha renge muḓagasi kha havha vho no ita nga muya na ḓuvha.